beristirahat di tempat umum. Tempat umum itu apa aja? Di mana aja? Ayo kamu yang berpikir dari bisa menjawab. Betul, bisa di terminal, di stasiun, di mall, di pasar. Lalu apa yang harus kamu lakukan di tempat umum? Lihat, silakan kamu jawab. Apa? Betul, pintar. Harus bisa jaga kebersihan. Pada pagi hari ini dalam subtema 4 yaitu bahas ada 3 mata pelajaran. Yang pertama bahasa Indonesia, yaitu tentang mengenai kosakata dan konsep tentang lingkungan sehat dan tidak sehat di lingkungan sekitar. Misalnya, aku sehat, berarti hari ini kalian tidak sakit. Yang kedua, matematika tentang menjelaskan pola barisan bangun datar dan bangun ruang menggunakan model konkret. Kalian bisa lihat gambar di papan ya. Di sini ada gambar segitiga. Luas garisnya ada berapa ya? Ini kan ada gambar segitiga. Segitiga itu bentuknya kan seperti ini, ibaratnya apa jari itu ini satu ya, yang bawah ini ya. Jadi ada berapa? 1, 2, 3. Kalau persegi panjang ada berapa? Yang belakang kok rame sendiri? Ayo dijawab. Itu yang kamu pikir. Ayo, ada berapa ini? Luas garisnya. Betul, ada 4. 1, 2, 3, 4. Anak-anak silahkan dibuka halaman 23 yang berjudul WC umum yang kotor harus dibersihkan. Kenapa kok harus dibersihkan? Apa kalian tidak suka kalau mau ke kamar mandi tapi WC-nya kotor? Apa kalian nyaman? Tidak kan? Ayo kalau sudah dibaca nanti bisa dipahami kosakata yang penting ditulis di buku. Nanti minimal 5 kosakata. Kalau sudah selesai bisa dikumpulkan di meja ibu guru ya anak-anak. Anak-anak, di tempat umum kalian itu tidak boleh buang sampah sembarangan. Harus jaga kebersihan. Jaga kesehatan ya anak-anak, meskipun pandemi masih seperti ini. Terima kasih untuk pembelajaran hari ini ya. Semoga bermanfaat bagi kalian